amigos de Glitch Main, yo soy Francisco y el día de hoy haremos un unboxing de esta bocina, el cual es la bocina Logitech, el modelo X50. Así que comencemos con el unboxing. Bueno, primeramente nos encontramos con el cable de carga USB, que en este caso es color gris, lo tenemos por aquí. Seguidamente nos encontramos con el manual de uso de esta bocina Logitech y también con una pequeña imagen donde se nos describe cómo se puede conectar esta bocina mediante Bluetooth, que como podemos ver es fácil, simplemente apretando el botón de apagar durante 3 segundos. Ahora sí, saquemos la bocina. Bueno, aquí nos podemos encontrar con la bocina Logitech X50, que como vemos aquí tenemos su puerto de carga, aquí una entrada para conectar un cable jack universal de 3.5 milímetros y 3 botones, que son el botón de subir volumen, botón de apagado y de conexión de Bluetooth, botón de bajar volumen. Y esto sería el unboxing. También contamos con la bocina Logitech de color naranja con morado, pero también hay otros 4 colores aparte de este, que se los estaremos dejando por aquí para que los puedan observar y cuál es el de su agrado. Bueno, esto sería todo por el día de hoy. Próximamente estaremos grabando la review de esta bocina. Y yo soy Francisco. Hasta luego.